Palettit tallimat ullumikkut pinnersatsinga atorlugu. Ja, takusinnaasartugut immaqa kiinara aappaluttuaqqanut ulikkaalaarpoq. Amera arlaannik riakeerpoq. Kisianni ungilanngilaq, ajunngilaq, aamma tammaqqinnissaa ilimanarpoq tulleriit ullumikkut. Ullumi palette atugassara panimma toqqarpaa, toqqaannarama. Ullumi una atussavara. Morphe The Jaclyn Hill palette. Ja. Taava, ja, aallartiinnariarlunga takoreernikuugunarparsi katteria. Naluara soorlu atussanerlugu kisianni paasinarsissaaq. Kjolera una qalipaataariarmat una orniginartittorujuara, Diivamik ateqarpoq. Taanna qalipaat atorniarlara taanna annertunerpaatillugu imaluunniit fokusitillugu taanna. Taava immaqa simpelilaartorujussuuvoq kisianni ajunngilaq. Pinnersaaneq suna tamarmi ilaa taamaattariaqarpoq. Ja, aallartittarnittut aallartinnitsinnga qallukka aamma qarsitiinnassavakka uani. Taava isikka kiinarali fokusiniittoq. Takutikkusuppara amera immaqa qanerulertarnerlugu uanga. Annertunngilaq kisianni takuniitsoorsa. Qalluppiararlunga uteqilerpunga. Isikka primereerpakka concealerimik. Taava maanna qalipaat siulleq atugassara unaavoq Silk Cream. Taanna qalipaat siulleq inissittagara taannaatsiaq. Qaammanerani kingalaaraluarpoq qulleq uaniikkami una qalipaateqarpasinngilaq qallora una taarpasittorujuulluni. Kisianni ajunngilaq. Qalipaat tullia atugassara aana uani Pooter, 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 Pooter. Qalipaat siuliani atugara atorlugu sinaatungaa cleanserlugu. Taava Diva atussavara. Tamaat. Taava børstimik mikineq atorlugu taannaqqinnaat. Sinaatungaa manna. Mascaratsiga una Lancôme Hypnôse mascara atorlugu. Taava concealeri aminnut qalipaataanut assigineq atussavara. Aappaluttuaq uku assersuulaarniarlugit. Uani manna. Foundationinngikkaluarluni. Imaaliilaaginnaq. Annertunerpaartaa concealer, tamaat concealerinngilaa. Sådan. Nummer 15 atorpara eqqaareersoq, soorlu eqqaaqilaarpara. Taava uku kiinnittut assannik blendilaaginnarlugit. Amima uunarnera atorlugu una milleraasariarmat. Bronzeritut atussavara contouritullu ataatsimut Anastasia Contour Kit Light to Medium naqeqqanittoq. Highlightitut atussavara ColourPopiminngaanniit Lunch Money. Taava singersaatitut Maybelline Fit Me 15 Nude. Taava una Enlight atussavara inner corner highlight. Isikka taamani sakkortuiarmata læbepomadelinnatsigit. Ja, aana pinnersarneq naammassivoq, qujanaq isiginnaaravit, neriuppunga pinnersarneq una ajorinngikkit kusaginngikkit. Uani toqqagaq palette. Ja, tulliani takujumaarpugut. Likeriuk subscriberina deelerusukkukku tulliani takujumaarpugut.